Mselxir a atmaten Leqbayel. Lmumen ittqelliben ad ifsi lesrar Ṛebbi, ittili am win ittrajun s ẓẓur lefjer. Lmumen ittenkaren ɣef lefjer ad iẓall, ittwali nnig-s igenni ilemɛen, i t-ixebbren ɣef wass ajdid ara yebdun. Ṭṭlam iɛedda, kulci yettufeǧǧeǧ. Ataya dihin itri n ṣṣbeḥ, ijebden tafat-is sɣur yiṭij. Iceɛceɛ weḥd-s deg igenni yeṣfan, ittufeǧǧeǧen s tafat Ṛebbi. Ṛebbi ifka-d lweɛd i bunadem i t-ittqelliben, iqqar-as deg wawal-is: "Ad k-fkeɣ itri n ṣṣbeḥ." Akken ara nesɛeddi kra n ddqayeq lwaḥid iḍ-agi a leḥbab, ilzem-aɣ ad nessuter i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ ulawen-nneɣ s tafat-is, iwakken ara nefhem lesrar Ṛebbi ittilin am itran n ṣṣbeḥ. Lesrar-nni ilan tidet Ṛebbi yugaren lfehma n bunadem. Nukni yumnen s Ṛebbi, nesɛa awal n cira iṣeḥḥan nezzeh. Daymi ad nexdem mliḥ ma nettarra deg-s ddehn-nneɣ, amzun di lmeṣbaḥ ilemɛen deg yiwen umkan iṭulmen. Alamma iban-d wass, ikker-d itri n ṣṣbeḥ deg wulawen-nneɣ. Alaxaṭer akken i d-nniɣ seg lina, Ṛebbi inna-d i win i t-ittqelliben, ad s-fkeɣ itri n ṣṣbeḥ. Ad ifhem lesrar Ṛebbi ittwafen deg wawal-is, awaḥi leɛǧeb i yettak Ṛebbi i mkul win i t-ittqelliben s tidet. Di lebda, ila wawal. Awal ila ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Netta ila di lebda ɣur Ṛebbi. Yis i yella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa deg wayen ilan. Deg-s i tella tudert, tudert tella d tafat deg yemdanen. Tafat tecɛaceɛ di ṭṭlam, ṭṭlam ur tt-iɣlib ara, awal n tudert. Tḍaher tudert, neẓra-tt, neched fell-as s lxir. Nettxebbir-awen-d diɣen tudert-nni, yeɛni tudert n dayem ilan ɣer Baba-tneɣ, yerna teḍher-aɣ. Ayen neẓra d wayen nesla, nettxebbir-awen-d diɣen, iwakken ula d kunwi ad temɛacerem yid-neɣ. Iḍ-agi ad nebdu lehdur ɣef sebɛa lesrar Ṛebbi ittwafen deg Inǧil, i lɛaḍima Ṛebbi, win iheggan i wid i t-iḥemmlen lxirat yifen kul lfehma n bunadem. Sebɛa lesrar i aɣ-ittuhin s Ṛṛuḥ Ṛebbi. Kunwi, atmaten Leqbayel ilan d inselmen, d nukni ilan d imasiḥiyen, nettemcabi deg kra leḥwayeǧ. Lṣufi ila d argaz ittqelliben ad ifsi lesrar n tidet lakked tazmert Ṛebbi. Ittaǧǧa-asen i wat ddunit leḥwayeǧ ifennun, ittqellib s wul-is merra ad ikcem armi d iɣes n wawal Ṛebbi, ɣer leḥwayeǧ ur nettban ara i bunadem ifennun, leḥwayeǧ i aɣ-isfehmen laxert d tudert n dayem. Nukni ilan d imasiḥiyen, nettemcabi ɣur-wen deg wayagi, imi yettwakteb deg Inǧil. Nettxezzir mačči ɣer leḥwayeǧ ibanen, lameɛna ɣer tid ur nban ara, imi leḥwayeǧ ibanen ttɛeddayent, lameɛna tid ur nban ara llant n dayem. Nefhem akk, ama d kunwi, ama d nukni, belli llant leḥwayeǧ ittbanen i aɣ-ilaqen i tudert d ṣṣeḥḥa-nneɣ di ddunit. Ɛla ttemtil, neḥwaǧ akk lqut, llebsa, tamezduɣt, at uxxam yis ara nezdeɣ. Bunadem yeḥwaǧ diɣen leɛqel d lfehma, leqraya, iwakken ara yezmer ad yefhem lesrar Ṛebbi. D Ṛebbi uzmir ixelqen ddunit i aɣ-d-izzin, i yeffren deg-s tidet i yebɣa ad aɣ-yesseḍher, tidet yettwafen deg tmusni Ṛebbi. Nukni, am kunwi, ay lmumnin Leqbayel, nettqellib lxirat-nni i yewɛed Ṛebbi i igad i t-iḥemmlen, igad ittqelliben ad ddun di lemɛacra ikemlen yid-s. Lemɛacra-agi tettunefk-d kan i win iseblen iman-is ccehwat n wul-is, iwakken ara yeddu deg ubrid iḍeyqen, imi d Ṛebbi i iheggan abrid-nni. A leḥbab, ulamma lɣurḍ-nneɣ d yiwen, iberdan-nneɣ mxalfen. Kunwi, s wayen i ken-ǧǧan lejdud-nwen, tḥesbem yessefk-awen ad tetbeɛem abrid iweɛren, ad tɛeddim cwiya bcwiya ɣer tmusni Ṛebbi s lxir i txeddmem. Tḥesbem akken ara tawḍem ɣer laxert, Ṛebbi izmer ad ken-isekcem ɣer ṛṛeḥma-ines, neɣ ad ken-yugi akken i s-ihwa. Tessnem diɣen ad yili deg ubrid-nwen aṭas leɛmarad ara ken-iḥermen ad tawḍem ɣer lǧennet. Yeɛni, ad ken-teɣleb ddunit, ccehwat-nwen lakked cciṭan di lweqt-nni mi tḥesbem tewwḍem ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ma d nukni, nezmer ad awen-nmel yiwen ubrid deg-s ara tafem lefṛaḥ d lehna si lebda. Deg ubrid-agi, bunadem ur ittkel ara ɣef iman-is ad yekcem ɣer ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ur ittkel ara ɣer lḥasanat-is d Remḍan d ṣṣadaqa ittseddiq. Ur ittkel ara ɣef awal n lejdud-is, ɣas ma llan mechurit nezzeh. Abrid-agi ur ittkel ara ɣef lebɣi lɛali n bunadem ma s-yeɛjeb i Ṛebbi. Lameɛna, ittwaf deg awaḥi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ṛṛuḥ n bunadem ittqelliben Ṛebbi. Alaxaṭer d Sidna Ɛisa i d-yusan ɣer ddunit ad aɣ-ifru s Ṛebbi, s lefdi i tekksen mkul lḥaǧab i aɣ-iferqen yid-s. Sya ɣer zdat, i kra n nnubat, ad nmeyyez sebɛa imeslayen n Sidna Ɛisa i yenṭeq mi yella deg ddunit. D sebɛa imeslayen-agi i aɣ-isfehmen lecɣel i s-ifka Ṛebbi i Sidna Ɛisa akken yella deg ddunit. Imeslayen-nni qqimen ɣer ass-agi, ttwaketben deg Inǧil s ufus n ṭṭulba-s yellan yid-s lweqt-nni. D kra imeslayen i yuɣalen d lbaraka i waṭas medden mkul lǧens, yeɛni wid iḥemmlen Ṛebbi, ittqelliben ad fehmen tidet yellan deg wawal-is. Deg mkul yiwen n sebɛa imeslayen-agi ittwaf lmital ara fehmen ula d igerdan, ulama ur zmiren ara ad fehmen imusnawen n ddunit ur nessin ara Ṛebbi. Ittwakteb Sidna Ɛisa icekkeṛ Ṛebbi, inna-d: "Ḥemdeɣ-k a Baba, d Ssid igenni d lqaɛa, imi teffreḍ leḥwayeǧ-agi i lfahamin d lɛuqal, tkecfeḍ-tent i llufanat." D acu-ten lesrar-agi ɣef i aɣ-ihḍer Sidna Ɛisa? Amezwaru, d sser, win ittqelliben ayen ara yesseṛwun wul-is. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekk d aɣrum n tudert. Win ara d-yasen ɣur-i, ur ittlaẓ ara maḍi. Win ara yamnen yis-i, ur ittfad ara maḍi." Sser wis sin, ittukacef i win ittqelliben ufeǧǧeǧ n Ṛebbi. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d tafat n ddunit. Win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Ma yella win ittqelliben anekcum ɣer lǧennet, Sidna Ɛisa isfehm-as d netta i d tawwurt, win ikecmen seg-s ad ittuslek. Tettqellibem win ɣef ara tetteklem di ddunit? Ur tettafem ara leḥbab. Ɛni tɛeqlem? Ur tesɛam ara tazmert s iman-nwen ad tetbeɛem abrid n Ṛebbi s ddwam? Ihi Sidna Ɛisa iqqar-awen: "Uli-inu, slent i ṣṣut-iw, ssneɣ-tent, tebɛent-iyi. Ttakeɣ-asent tudert n dayem, ur fennunt ara maḍi, ula yiwen ur tent-ixeṭṭef seg ufus-iw." Yiwen wass, ad d-taweḍ lmut ɣur-wen. Amek ara tafem iman-nwen imiren? Sidna Ɛisa yessefhem-aɣ sser n win ibɣan ad iffeɣ d lɣaleb ɣef ssebba-agi n lxuf. Iqqar-awen: "Nekkini d ḥaggu d tudert, win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut." Mkul win yumnen s Ṛebbi ittqellib lemɛacra ikemlen yid-s. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Win ibɣan ad idum deg ubrid n Ṛebbi, ittqellib ad yissin amek ara yennerni di tmusni n Ṛebbi, iwakken ara yerr lfakya lɛali deg tekli-ines. Sser n win ittqelliben annect-agi ittwaf deg imeslayen-agi n Sidna Ɛisa: "Ma tettarum aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Ṛebbi. Nekkini d taferrant n ṣṣeḥ, Baba d axeddam n tafrant. Mkul tara deg-i ur nettarra ara lfakya, itekkes-itt. Mkul tara i d-ittarun lfakya, ifres-itt, iwakken ara taru akter lfakya. Zedɣet deg-i, nekkini deg-wen. Am tara ur tezmir ara ad taru lfakya s yiman-is, ma ur tettaṭṭaf ara deg tajnant. Akkagini ula d kunwi ur tezmirem ara, ḥaca ma tzedɣem deg-i. Nekkini tafrant, kunwi d tiryuwa. Win izedɣen deg-i, deg-s i zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas lfakya, alaxaṭer mebla nekkini ur tezmirem ara ad txedmem ula d kra. Ma ur izdeɣ ara walbeɛḍ deg-i, ittwaḍegger ɣer berra am tara, ittɣar, dɣa jemɛen tiriwa, ḍeggren-ten ɣer times, reqqent. Ma tzedɣem deg-i, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ssutret ayen irkul tebɣam, ad awen-ittunefk. Ma tettarum aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Baba. Attaya ddeɛwa lxir i nettdeɛɛu Ṛebbi fell-awen iḍ-agi a leḥbab. Nessuter-as i Ṛebbi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Baba-s lɛaḍim, a wen-d-yefk Ṛṛuḥ lefhama d ukcaf di tmusni-ines, ad inewwer allen n wulawen-nwen iwakken ara tfehmem irkul leḥwayeǧ-agi. Yeɛni lesrar i aɣ-ittukacfen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ɣer ddunit, ad aɣ-ifru nekkni d Ṛebbi s lefdi i tekksen mkul leḥǧab i aɣ-iferqen yid-s.